أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء الشهداء الصالحين الصحابة والتابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وإلى جميع مشايخنا نخص مشايخ بالأزهر الشريف مشايخ بالأنباء Beras Jombang مشايخ بسارang نخص إلى شيخنا به إمام أهل وذرياته مشايخين وإلى جميع من حضر في هذا المجلس جميع أجدادنا جداتنا الذين سبقونا بالإيمان وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا زدنا علما شاء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ustaz, para sepuh bini sepuh, para hadirin wal hadirat ingkang estu-estu kawula hormati. Monggo sareng-sareng kita niat belajar, niat at-ta'allum wa ta'lim wal ifadah wal istifadah wan naf'a wal intifa' wal hatha 'alal khair ibtigha'a mardhatillah. Niat sami-sami belajar pados ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ranten dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhdu aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban lidzalik wala takun al khamisa fatahlik. Dadosa jenengan tiyang ingkang alim utawa tiyang ingkang muta'alim, tiyang ingkang ngajar napa tiyang ingkang belajar, au mustami'an utawa tiyang ingkang mirengake ilmu mustami', au muhibban utawa tiyang ingkang demen ilmu. Wala takun al khamis lan ampun ngantos dados ingkang nomor gangsal. Mboten alim, mboten muta'alim, mboten mustami' lan mboten seneng ilmu, mboten seneng ta'lim. Niku ampun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad. Keranten nek dados tiyang kang nomor gangsal nggih mboten remen kalih ilmu, nggih mboten alim, mboten muta'alim, mboten mustami', mboten muhib, fatahlik, maka akan halakan niku hancur, rusak, maksudipun nggih getun lan satunggalanipun. Artosipun niki nuduhake yen penting sangat untuk selalu wasbah fi bukhuril fawaidi, untuk belajar dan belajar dan belajar
Seterusipun dawuhipun Kanjeng Nabi, idza ra'aitum riyadhal jannah farta'u, faqila ya Rasulullah ama riyadhul jannah, qala halaqud dzikri, qala ata hiya majalisul halal wal haram, kaifa tashtari wa kaifa tusalli wa kaifa tuzakki wa kaifa tahujja wa kaifa tangkiha wa kaifa tutliqa ma asbaha dzalik. Rasulullah dawuh, nalikane jenengan sedanten ningali taman surga mongko mandeka meloo. Faqila ya Rasulullah, maka Rasulullah ditanya oleh para sahabat, wa mariyadul jannah, napa Rasul taman surga menika ingkang wonten dhateng donya? Qol, Rasulullah jawab, halaqud dzikri, nggih menika majelis ingkang ngingetake dhateng Allah kanthi zikir atau kanthi belajar kanthi ilmu. Atau Sayyidina Atha dawuh, hiya majalisul halal wal haram, nggih menika majelis ingkang bahas pundi ingkang halal, pundi ingkang haram, kaifa tashtari wa kaifa tusalli, pripun caranipun transaksi jual beli, pripun caranipun salat, wa kaifa tuzaki, pripun caranipun zakat, wa kaifa tahuj, pripun caranipun haji, pripun caranipun nikah lan sak pitunggal-pitunggalanipun. Atosipun nggih majelis ilm. Rasulullah dawuh, ma'ubidallah bisyai'in afdalu min fikhin fiddin, wala faqihun wahidun asyaddu ala syaiton min alfi abidi. Mboten wonten ibadah ingkang langkung afdal katimbang tafaqquh fiddin, atosipun belajar agama. Lan yakti setunggal tiang fakih niku lebih abot bagi setan katimbang 1000 tiang ingkang namung sekedar ahli ibadah. Keranten nek alim nek kersa belajar niku ngertos niki leres napa mboten, ibadahipun ingkang leres pripun mekaten. Tapi nek mboten alim sekedar ibadah niku dikhawatirake kelintu dalam ibadahipun. Hadis-hadis lintunipun kathah sanget. Dawuhipun Kanjeng Nabi, man ghada li talabil ilm salat bihil malaikah wa burika lahu fi ma'isyati. Sinten tiyang ingkang enjing-enjing sampun pados ilmu, memulai harinya dengan talabil ilm, maka malaikat akan mendoakannya dan akan diberkahi di dalam ma'isyahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman salakallahu bihi tariqan min turukil jannah. Sinten tiyang ingkang pados ilmu, man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, mongko Allah bakal nuduhake dalan menuju surga. Lan dawuhipun Allah niki masyaallah, Allah dawuh innama yakhsyawaha min ibadihil ulama. Dalam ayat lain Allah dawuh syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Nyeksekake keesaanipun Allah, nyeksekake wujudipun Allah, nggih menika sinten? Syahidallah, nggih menika Allah. Wal malaikah, lan malaikat. Wa ulul ilmi, lan tiyang ingkang gadahi ilmu. Dadosipun tiyang ingkang gadahi ilmu niku dipun napa nggih? Ingkang pertama Allah dawuh, Allah niku nyeksekake bilih la ilaha illallah, mboten wonten ingkang hak dipun sembah kejawi Allah.
lan malaikat nyeksekake lan ulul ilm lan tiyang ingkang gadai ilmu. Maka tiyang kang gadai ilmu niku kedudukanipun sangat tinggi sekali. Dan dalam satu sisi bisa diambil bahwasanya orang yang punya ilmu itu harusnya dia semakin mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti itu. Orang yang punya ilmu itu seharusnya semakin mengenal Khaliqul Kaun, zat ingkang nyiptakake alam semesta menika. Nggih ingkang kasifatan wajibul wujud, wajib wujudipun. Keranten donya menika, alam menika wonten nggih, mesti wonten ingkang nyiptakake. Keranten mboten mungkin diawali dari nihilisme, dari ketiadaan. Wong gak ana kok mau menciptakan, wong gak ana, maka tidak mungkin. Maka yang menciptakan itu pasti ada, maka Allah wajibul wujud. Sifatipun wajibul wujud, kidam, wajib kidam, mboten wonten awalipun. Keranten yen wonten awalipun mangke kan makhluk. Wujud kidam baqa wajib baqa. Yen fana maka niku kan nggih makhluk. Wujud kidam baqa mukhalafatul hawaditsi, wajib berbeda dengan makhluknya. Mukhalafatul hawaditsi qiyamuhu binafsihi, tidak bergantung dengan makhluk. Kalau bergantung dengan makhluk niku lak makhluk naminipun mboten khaliq, tidak sang pencipta alam semesta semua ini. Mukhalafatul hawaditsi qiyamuhu binafsihi wahdaniyah, wajib esa, wahdaniyah qudrah iradah ilmu haya sama' basar ngantos 20 sifat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Fahadza syarafun wa fadlun wa jalalatun, dan ini keutamaan. Dadosipun tiyang ingkang alim kedahe semakin mengenal Allah lan semakin mengenal jati dirinipun. Allah dawuh dalam surah Waqiah, falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Firaun, tiang-tiang sapa wae sing ngaku-ngaku dados pangeran, falaula in kuntum ghaira madinin, awakmu kok kumaluhur, kok sombong ngaku-ngaku dados pangeran nggih. Tarji'unaha in kuntum shadiqin, maka kembalikan atau maka rohmu itu kembalikan pada dirimu. Ngaku pangeran kok ruhe mbleset saking napa nyawane, akhiripun nggih napa ya nggih fana. Niki Allah nggo jeloki ya nggih, negur ya nggih, nuduhake jati diri apa makhluk sejatinya itu seperti itu, dan hakikatipun keagungan Allah Subhanahu wa taala. Dan pados ilmu menika dipun dawuhake kalih Kanjeng Rasul mboten angsal kanthi tujuan duniawi min jahin au malin au mukasaratin fil ajba' wa talamid. Ampun tujuan duniawi nggih menika kedudukan napa tujuanipun pados bondo napa bangga-banggaan pengikut lan murid lan sak pitunggalanipun. Keranten menika Rasulullah ndawuhake man talabal ilma liyujari bihil ulama au yumari bihil fuqaha au yasrifa bihi wujuhan nas adkhalahu wa finnar. Sinten tiyang ingkang pados ilmu keranten napa bangga-banggaake napa ijari iki aku di hadapan para ulama au yumari bihil fuqaha au yasrifa bihi wujuhan nas, utawa supaya para masyarakat itu berbondong-bondong kepadanya dengan tujuan duniawi.
maka yang seperti itu adkhalahu finnar. Justru tiyang wau mboten angsal keutamaan ilm malah pikantuk murkanipun Allah. Dateng tek menika adkhalahu finnar. Allah nglebetake tiyang wau finnar. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad, man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamahu illa liyusiba bi gharadhan minad dunya lam yajid arfal jannah. Sinten tiyang ingkang pados ilmu yang mana pados ilmu itu seharusnya karena Allah, tapi dia tidak mempelajarinya kecuali untuk mendapatkan duniawi, maka lam yajid arfal jannah, dia tidak mendapatkan baunya surga. Man ta'allama ilman lan lintunipun hadis kathah sanget keranten keutamaan ilmu menika kagem tiyang ingkang alim, ingkang amil, ingkang qasada bihi wajhallah, ingkang tujuanipun keranten Allah Subhanahu wa taala. Mula saking menika kula sangat mboten setuju menawi akad pendidikan niku dianggap akad transaksional, akad kados sewa, kados ijarah mekaten. Kula sangat mboten setuju. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi al ulama warasatul anbiya. Maka ilmu itu ya amanah, amanah keilmuan. Bukan berarti karena tidak ada transaksional, tidak ada ujrohnya maka tidak mau mengajar. Tidak seperti itu. Ilmu itu amanah. Sebagai amanah maka harus diajarkan, maka harus disebarkan, diamalkan. Melihat dari dawuh-dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uqubatul ilmi niki dawuhipun Syekh Hasan Basri, uqubatul ilm mautul qalbi. Faqila lahu ma mautul qalbi? Qala talabud dunya bi amalil akhirah. Salah setunggalipun uqubahipun ilm atau terhalangipun ilmu nggih menika matinipun ati. Ditanyakan napa niku matinipun ati? Nggih menika pados donya dengan tujuan mencari dunia dengan amalan akhirah. Mula saking menika sangat penting nggih supaya kita faham bilih pados ilmu menika hakikatipun untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi mawon kita tambah dinten, tambah dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor kalih monggo sareng-sareng kita niat i'tikaf fi hadal masjid ingkang dereng terbesit dalam manahipun untuk niat i'tikaf. Monggo dipun kertekake niat i'tikaf. Dan pados ilmu menika perintahipun Allah, wasbah fi buhuril fawaidi. Kula lanjutake ngaos sareng-sareng dawuh-dawuhipun Allah ingkang saged setetes ingkang saged kita fahami. Keranten kullau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Allah dawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma ja'ahum kitabum min 'indillahi musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bih fala'natullahi 'alal kafirin bi'sa mashtaraw bihi anfusahum ay yakfuru bima anzalallahu baghyan ay yunazzilallahu min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi faba'u bi ghadabin 'ala ghadab walil kafirina adzabum muhin. Wa idza qila lahum aminu bima anzalallahu qalu nu'minu bima unzila alaina wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahum qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum mu'minin
Walaqad ja'akum Musa bil bayyinati tsumma ittakhadhtumul ajla min ba'dihi wa antum dzalimun wa idh akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihimul ajla bi kufrihim qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Niki tasih bahas nggih tiang-tiang Bani Israel. Sepindah malih bilih niki maksudipun nggih khitab untuk umum, untuk sinten mawon. Ampun gadai sifat kados mekaten dan Allah tidak membeda-bedakan makhluknya, tidak membeda-bedakan ini bani siapa atau bani siapa. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di sisi Allah nggih menika ingkang paling takwa dhateng Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh nggih Bani Israil niku nggih kathah sanget ingkang mboten taat dhateng Allah, walaupun sebagian kecil mereka taat pada Allah, sebagian dari mereka juga banyak yang diangkat menjadi rasul dan menjadi nabi Allah. Dari keturunanipun Nabi Yakub menika kathah sanget ingkang dipun angkat dados rasul, baik rasul 25 ingkang wajib kita imani ataupun yang tidak disebutkan dalam Al-Qur'an. Nabi Yakub gadai abah naminipun Nabi Ishak. Nabi Ishak gadai sederek tunggal bapak benten ibu nggih menika Nabi Ismail. Nabi Ishak bin Nabi Ishak nggih putranipun Nabi Ibrahim saking Sayyidah Sarah. Nabi Ibrahim kalih Sayyidah Hajar nggadahi putra Nabi Ismail. Nabi Ismail menika ingkang nurunake ngantos Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ishak nurunake Nabi Yakub. Nabi Yakub menika ingkang nggadahi julukan Israil, ingkang artosipun Isra menika abdun, il menika Allah, dadosipun Israil menika abdullah, kawulanipun Allah. Ingkang riwayat lain Israil menika piantun ingkang ngelampahi perjalanan ingkang sangat tebih. Keranten menika dipun juluki Israil. Dalam bahasa Ibrani Israel menika tiyang ingkang melakukan asro atau perjalanan malam yang sangat jauh sekali. Dadosipun bisa diartikan Abdullah, bisa diartikan menika. Tapi ingkang kata maringi makna Israil ai Isra abdun il Allah. Nabi Yakub gadai keturunan menika Bani Yakub atau Bani Israil. Kata sangat ingkang diangkat dados nabi. Namun kata ingkang beberapa ingkang mboten iman. Ingkang dipun critakake dhateng ayat menika nggih. Tiang-tiang saking kaumipun Nabi Musa nggih. Ngantos tenggane Taurat, tenggane Injil, tenggane kitab-kitab riyen niku dipun jelasake bilih benjang wonten nabi akhir zaman nggih menika mim ba'dismuhu Ahmad. Naminipun Muhammad atau Ahmad, punya nama banyak, Toha, Yasin dan namanipun Kanjeng Nabi Muhammad ingkang sampun dipun jelasake bilih tanda-tandanipun mekaten ingkang sampun sangat jelasipun. Namun walamma ja'ahum kitabum min indillah musaddiqul lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Tapi ketika Nabi Muhammad sampun dipun lahirake, sampun dipun utus pada usia 40 tahun Nabi Muhammad diutus dados nabi, malah mereka tidak iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiang-tiang wekdal menapa riyen menika turunipun ayat niki niku kan ingkang dateng Makkah niku tiang musyrik.
Tiang musyrik menika ingkang menyekutukan Allah. Dadosipun nyembah berhala. Keranten argumentasinipun Allah nggih, hujjah al-balighah Allah dawuh dalam surah At-Tur nggih. Watur wa kitabim mastur ngantos akhir am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ardha balla yuqinun. Apa to sesembahan menika ingkang mereka sembah itu apakah khuliqu min ghairi syai'? Apakah tidak ada yang menciptakannya? Apakah berhala-berhala itu nggih am khuliqu min ghairi syai'? Amhumul khaliqun atau berhala itu yang menciptakan alam semesta ini? Kan nggih mboten. Am khalaqus samawat, apakah mereka itu yang menciptakan langit, yang menciptakan bumi, punya kontribusi dalam itu? Kan nggih mboten. Ini untuk argumentasi pada orang-orang yang musyrik. Lah namun orang-orang yang ada di Madinah yang di saat itu banyak dari Yahudi, dari orang-orang Bani Israel itu sudah tahu apa yang ada di Taurat, apa yang ada di Injil, namun tidak mau beriman karena apa? Karena ternyata tidak dari Bani Yakub, malah dari Arab. Dari Arab itu siapa? Ternyata runtutanipun ngantos Bani Ismail, ngantos datang Nabi Ibrahim, karena dzurriyyatan ba'dhuha mim ba'd. Keranten menika Allah dawuh bi sama starobihi Allah sanget awakmu tiang-tiang ingkang boten kersa iman dateng Kanjeng Nabi Muhammad saking Bani Israel, saking Yahudi, tapi beberapa dari mereka iman dan beberapa dari mereka jujur. Ka'bul Ahbar dan lain-lain para pendeta yang faham isi Taurat, isi Injil, beberapa dari mereka iman. Waraqah bin Nufail dan lain sebagainya nggih. Tapi banyak dari mereka malah mendustakan atau tidak menceritakan apa adanya. Karena apa? Bagian karena hasud. Bagian menika hasud ketika sampun jelas-jelas ayyunazzilallah min fadlihi ala may yasha min ibadi. Allah sangat awakmu nggih mengkufuri apa yang telah Allah turunkan atas dasar bagian kehasutan ayyunazilallah, karena Allah menurunkan fadlnya ala mayyasha kepada orang yang dikehendaki Allah, ala mayyasha min ibadi. Faba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina adzabum muhin. Tapi mereka menjawabnya seperti ini. Mula saking menika nek sampun jelas-jelas teng Taurat nggih, sampun jelas tandhanipun Nabi Muhammad dan sudah jelas itu semua ada pada Nabi Muhammad, harusnya kan iman. Maka ketika dikatakan kepada mereka imanlah kalian kepada Nabi Muhammad, wa idza qila lahum lan nalikane dipun ucapake lahum maring tiang-tiang Yahudi, tiang-tiang Bani Israel, sepindah malih niki tidak digeneralkan semuanya, tapi mayoritas. Dan Allah tidak membeda semuanya makhluknya Allah. Ini yang bisa kita petik itu nggih. Ampun dadosake kita terhalang dari kebenaran karena kehasutan kita. Ini kan sangat penting sekali, karena itu bukan dari organisasi kita, karena itu bukan dari majelis kita, karena itu bukan dari keluarga kita, tetapi itu benar, tapi tidak mau diakuinya. Maka itu hal yang dicela oleh Allah. Wa idza qila lahum lan nalikane den ucapake lahum maring mereka, aminu imano sapa sira kabeh bima kelawan apa-apa anzalallah kang sampun nurunake sinten Allah qalu mereka itu matur nu'minu kita niku iman bima unzila alaina dengan apa-apa yang diturunkan pada kita, wayak furuna dan kita itu tidak mau beriman kufur
bima waro'ah, dengan apa-apa yang diturunkan setelah kita. Allah dawuh wa huwal haqqu musaddiqal lima ma'ahum, dan padahal yang diturunkan kepada mereka itu membenarkan apa yang diturunkan setelahnya. Maka ketika mereka itu benar-benar mengimani apa yang diturunkan mereka, harusnya dia juga beriman dengan Nabi Muhammad, kan seperti itu. Dia jawab, lah saya tak imani kan sing diturunkan pada kita saja. Padahal yang diturunkan pada kita itu juga jelas sekali di situ dijelaskan Nabi penutup, Nabi khatamun nabiyyin, Nabi akhir zaman, min ba'dismu Ahmad. Dan ajarannya juga sama dalam ketauhidan, dalam hal-hal yang sifatnya pondasi atau qawaid itu sama. Jadi terkait dengan iman, terkait dengan sholat, zakat, puasa, haji itu perintah yang sejak dulu. Namun cara pelaksanaannya, syariat pelaksanaannya ada perbedaan. Tapi secara perintahnya ada sholat yang zaman dulu dalam riwayat itu sampai khamsin 50 kali pelaksanaannya. Untuk umat Nabi Muhammad 5 kali. Sholatipun diajari kanjeng Nabi Muhammad, shollu kama ra'aitumuni usolli. Dadosipun niku sedaya niku nggih memahami harus berkaitan, harus secara utuh. Misalipun nggih iman dumateng Allah tapi tidak iman pada Nabi Muhammad, ini percuma niku nggih, dadosipun tidak iman pada Allah. Keranten napa perintahipun Allah iman pada seluruh nabi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Ketika kalian mencintai Allah maka cintai aku, cintai Nabi Muhammad, ikuti petunjuknya. Yuhibbukumullah yaghfir lakum dzunubakum. Ngantos akhir makaten. Lajeng Allah dawuh, la pripun awakmu berarti tidak iman juga pada apa yang diturunkan kepadamu. Wa huwal haqqu musaddiqal lima ma'ahum, dan karena apa yang diturunkan kepadamu itu membenarkan setelahnya. Dan tidak hanya itu, dikritisi lagi. Qul falima taqtuluna anbiya Allah, katakan wahai Muhammad, falima krana apa taqtuluna mateni sapa sira kabeh anbiya Allah ing nabi-nabi Allah. Lah tradisinya napa nggih, sering kali mereka itu membunuh para nabi Allah. Dan dalam tafsirnya ini artinya tidak hanya Nabi 25, banyak beberapa Nabi yang tidak disebutkan juga terbunuh pada tangan mereka. Yang Nabi 25 banyak, Nabi Zakaria, Nabi Yahya itu malah digeraji, kali mereka digeraji. Keranten nggih rajanipun niku pengen nikahi sedarah, dan syariat itu tidak memperbolehkan, dan dia sudah terkadung jatuh cinta, maka membunuh Nabi Zakaria napa ingkang Nabi Yahya. Nabi Zakaria nek mboten klintu keranten syariatipun ganggu hawa nafsunipun. Para rawuh ingkang bisa kita petik nggih niki napa nggih, hawa nafsu itu ya juga bisa menyebabkan menutup dari kebenaran. Kehasutan juga bisa menutup dari kebenaran. Dan Allah niku la yukallifuwallahu nafsan illa wus'aha. Allah niki ingkang terakhir nggih pun yamenten, Allah niku mboten nuntut napa-napa kejawi kemampuan kita. Di luar kemampuan kita tidak dituntut oleh Allah. Karena apa mereka kok diikop, kok mendapat hukuman? Karena apa kita dikasih Allah thawab, pahala? Karena apa orang itu dikasih iqab, dikasih thawab? Karena dikasih Allah kemampuan, dikasih Allah ikhtiar, dikasih Allah pilihan untuk memilih mana yang baik dan mana yang buruk. Namun memilih yang buruk atau memilih yang baik, maka itu yang menyebabkan kita kena taklif. Inna sa'yakum lasyatta fa amman a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna. Tapi ketika di luar itu, di luar kemampuan kita, tidak dituntut oleh Allah. La yukallifuwallahu nafsan illa wus'aha. Jenengan salat ngadeg mboten mampu, keranten bliyur sirahe, maka boleh duduk. Nggih mboten dituntut kalih Allah. Nggih salatipun. Salat duduk mboten saged,
nggih kalih napa turu miring, mboten saged kalih melumah. Kita lali mboten dituntut kalih Allah, tiyang lali rufi al qalam, ditarik taklifipun, mboten kenging aturan. Kita khotok napa Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ngantos khotok niku lho mboten dituntut kalih Allah. Khotok niku mboten sengaja, walaupun secara hukum negara, hukum fikih nggih. Fikih itu kan dijadikan hukum negara dalam negara Islam nggih. Kalau negara Indonesia niku nggih, kalau KHI kompilasi hukum Islam itu pakai hukum Islam. Itu terkait dengan nikah, terkait dengan tolak, terkait dengan mawaris, warisan itu pakai KHI. Adapun terkait dengan jinayat, dengan hukum misalkan zina atau hukum pencurian itu tidak pakai KHI. Tapi jangan serta-merta kemudian mengatakan ini bagaimana kok nggak pakai hukum Islam ini bagaimana gitu. Waktu itu pun dihadiri oleh para ulama. Para ulama-ulama itu juga hadir, kemudian sudah musyawarah dan hasilnya seperti itu. Dan kita harus luas pemikirannya. Yang artinya para ulama itu pemikirannya tidak hanya tekstualis, ayat Al-Qur'annya kan seperti itu dan hukumnya pasti seperti itu, maka harus seperti itu. Para ulama itu pertimbangannya lebih luas lagi. Dan itu sejak zaman Sayyidina Umar pun riyen nate zaman Nabi pun itu tidak memperbolehkan untuk menghukum potong tangan pada saat peperangan, keranten dikhawatirkan ketika ada pencurian kemudian dihukum potong tangan, malah orang tadi bergabung dengan musuh kemudian membocorkan data-data militernya orang-orang mukmin. Maka tidak boleh penegakan hukum potong tangan pada saat ghuzu, pada saat peperangan. Di zamannya Sayyidina Umar, pembagian zakat itu kan innamas shadaqat lil fuqara wal masakin wal amil ngantos wal muallafah qulubuhum, dan bagi muallaf niku tiyang ingkang nembe masuk Islam untuk melunakkan hatinya, menguatkan itu dikasih zakat seperti itu. Namun di zamannya Sayyidina Umar tidak dibagikan pada muallaf, ngantos beberapa muallaf niku matur tenggane Sayyidina Umar nyuwun. Sayyidina Umar ijtihadnya di zaman sekarang itu tidak dibutuhkan untuk dikasihkan pada kamu, karena Islam itu sudah kuat. Bukan berarti Sayyidina Umar menolak ayat itu, mboten, karena memahami bahwasanya ayat itu ta'lil atau ada elatnya, ada penyebabnya, ada makosidnya. Dan saya husnudzon para ulama-ulama dulu itu mungkin menimbang bahwa hukum di Indonesia ini walaupun tidak memakai itu juga makosidnya atau tujuan untuk hukum itu juga tercapai, juga bisa dilaksanakan. Allahu a'lam. Karena waktu itu juga dihadiri, tapi tetap kita tidak boleh meyakini bahwasanya hukum potong tangan itu tidak ada di Al-Quran. Itu ada jelas sekali, wasariqatu faqta'u aydiyahuma azani wazaniat. Namun dalam penerapannya bisa jadi belum waktunya atau bagaimana, Allahu a'lam. Para rawuh ingkang terakhir bilih napa-napa nggih ingkang mboten kita akhtona atau khotok niku niki ingkang ajeng kula jelasake terakhir. Khotok niku mboten sengaja. Secara hukum fikih misalnya nggih jenengan kok nitih mobil atau nitih sepeda orang lain to nggih, ternyata tidak sengaja nabrak orang misalkan. Niku namanya khotok, tidak ada kesengajaan. Maka di sisi Allah nggih dawuhnya Allah Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Naam. Tapi secara hukum fikih niku kedah tetap ada diat dan lain sebagainya. Mugi-mugi mawon kita senantiasa pikantuk taufik saking Allah
saged menjalankan perintah-perintah Allah ngantos akhir hayat kita dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun agungipun pangapunten bilih wonten perkataan ingkang boten berkenan. Mugi kita diparingi Allah semangat untuk belajar dan diparingi Allah husnul khotimah, husnul khotimah, husnul khotimah serta keluarga kita sedaya, anak cucu kita sedaya husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ya Allah inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ya Allah ighfir lana warhamna wa'fu 'anna tajawaz an sayyi'atina wastur uyubana wa alif baina qulubina wa mahsyurna ma'an nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Ya Allah mugi panjenengan ngempalake kita sedaya bersanding kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil waladdallin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim